Saludos, estimada comunidad. En esta ocasión, The Epic Walker les brinda un pack con 5 sonidos ambientales de bosque, sin copyright. Algunos de estos sonidos se encuentran en la librería de audio libre de YouTube. No olvides darle like y suscribirte si te ha gustado el contenido. Los links de descarga se encuentran en la descripción. Hasta la próxima.